Vise-Ministru Estatál rekoñese failansu iha programa merenda eskolár sai referénsia ba ministériu hodi hadi'a ba futuru. Relasiona ho menu merenda eskolár ne'ebé mak durante ne'e sai preokupasaun públiku, liuliu produtu sira ne'ebé uza ba iha merenda eskolár ne'e, pursentu 70 mai husi produtu importasaun. Problema menu merenda eskolár ne'ebé ladún di'ak, halo estudante barak mak prefere hola hahán iha liur. Vise-Ministru Administrasaun Estatál, Jacinto Rigoberto, rekoñese merenda eskolár sei iha fallansu iha menu sira, maibé fallansu sira-ne'e sei sai referénsia ba ministériu atu hadi'a menu sira-ne'e iha futuru. Tanba asuntu ida-ne'e, ha'u labele dehan katak la'ós falta de kontrolu. Maibé akontesimentu sira hanesan ne'e ne'e bele akontese iha fatin ida rua, ida rua ne'ebé maka munisípiu no mós ministériu la konsege halo kobertura. Tan ne'e maka haree ba problemas, dezafius sira ohin ita-boot sira levanta ne'e, tanba realidade orsamentu aloka boot, maibé kada tinan implementasaun ne'e sempre la hotu. Entaun, kala buat ruma dala ruma iha hela fallansu ne'ebá. Ita tenke rekoñese ita-nia fallansu, hosi fallansu sira-ne'e ita tenke, ita hodi sai hanesan referénsia, hodi hadi'a mai futuru. Aleinde ne'e, governante ne'e hateten, menu foun ne'ebé mak governu lansa ona iha tinan kotuk, eskola balun implementa ona, maibé eskola balun seidauk implementa. Tanba problema produtu lokál iha rai-laran seidauk bele responde no atende ba menu merenda eskolár. Ne'e menu foun la'ós la implementa, implementa ona. Fatin barbarak implementa ona, fatin balun maka hanesan ohin temi dehan. Dala ruma hasoru difikuldades kona-ba menu sira-ne'e rasik ou fornesedór iha fatin-fatin refere, maibé ne'e implementa daudaun. Haree ba menu indikativu ne'ebé maka agora iha ne'e, katak ninia pursentu barak hosi menu ne'ebé mak iha tenke produtu lokál. Maibé, infelizmente, ita-nia produtores sira ou produsaun produtu lokál la konsege kobre ba atende ou responde ba hodi fornese ba merenda eskolár. Entaun ho nune'e sira ne'ebé mak halo jestaun ba iha ne'e dala ruma bele foti hosi fatin seluk. Maibé ida-ne'e sai hanesan dezafius ne'ebé maka Ministériu Administrasaun Estatál tenke tau matan ba hodi superviziona no halo kontrolu ne'ebé akompañamentu no kontrolu ne'ebé maka di'ak ba munisípiu sira. Tinan ne'e, governu aloka osan ba programa merenda eskolár, liuliu ba eskola ensinu báziku sira iha territóriu nasionál, hamutuk tokon 34. Ekipa kobertura, GMN.